Si è traffico, si ce sta cocche muorto che ha jettato 'o sangue pe terra. Pigliateve l'aeroplano. E tu sei nato 'a Ah, mica per voi, per vostro figlio. Pigliateve l'accendino. E tu sei nato 'a Quanto costa? Capo, accattate i fartolottini, capo, 1000 lire. no, no. Capo, sono buono, sono buono per tutte Già ce cose. l'ho, già ce Accattate la villa, pigliate la villa, capo. Sono buono, pigliate la villa. Già ce l'ho, già ce l'ho. Ma non ci stanno soldi. Non ci, non ci stanno soldi, aggi pazienza. Veramente non mi serve, Non mi serve. Dottore, dottore, tengo una cosa che fa per vostra moglie, dottore. È proprio buono, guardate. L'ho comprato la settimana scorsa, veramente, la settimana scorsa Dottore, l'ho- aiutate che sono occupato, chiama, dottore, pigliate la villa, solo 1000 lire, dottore, pigliate la villa. Ah, 100 lire. Che potete pigliare, eh? Ciao, ciao. Quello che ha la macchinetta, quello che fa il fazzoletto, quello che pulizza il terzo cristallo, quello che, che pulizza... No, no, Batman no, no. Chiama, aiutate a parte, dottore, pigliate la Se villa. no già ve lo faccio vedere. Solo 1000 lire, dottore, voi pigliate la villa, solo 1000 lire, È chiama, uguale, dottore. è uguale, lo tengo già. E facete il gemello, andiamo, pigliate la villa, solo 1000 lire, andiamo, Lasciatemi dottore. andare, è, è verde, è verde, è verde. Eh, aspettate un momento, non mi ricordo tutto. Non ce l'ho. La clessidra non ce l'ho. Dottore, questi sono i primi arrivi. Siete il primo assoluto a Napoli ad averlo, dottore. Pigliatevelo, dottore, datemi la 1000 lire. Dottore, grazie, buona giornata. Arrivederci, buona giornata.